Kikiwan taqinitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Juan Carlos Arce, Alejandro Chumacero, Sergio Adrián, ukat Rodrigo Ramallo jupanakax jutir temporadax janiw Always Ready taman anatxapxaniti. Nicolás Ferreira jupax Bolívar taman anatani. Niyas jupax La Paz markar purxiwa. Bolívar tamamp wakichasiwinakamp qallantxaniwa. Jupax qhipaw jan anatiriwa. The Strongest tamax Rodrigo Ramallo jupar contratañjamak muni. Ukham Alex Pirata Cabo jupax yatiyi. Adalid Terrazas jupax Always Ready tamaruw purispa. Niyas aka taman p'iqinchiripa Andrés Costa jupax aruskipataskiw puriñpatak siwa. Always Ready taman p'iqinchirinakapax Ederlin Reyes jupax janiw mistkanit sapxiwa. Kunatix janipiniw ukham amtax utjkawaykit sapxiwa. Tribunal Superior de Apelación p'iqinchiripa Marcos Goitia jupaw arsuwayi. Wilstermann tamar 6 punt aparäwimp sarantataskakiniw siwa. Ukax Gilbert Álvarez ukhamaraki Mauricio Soria jupanakar qullqi manutapataw sarakiwa. Ukat mayïwix sarantaskakiniwa. Wilstermann tamax jan payllkän ukax 6 puntunakaw sapa maynit aparatäxaspa. Ukat janipin payllkasp ukax Wilstermann tamax payir divisionaruw apaqatäxasp sawiyarakiwa. Facundo Suárez jupax janiw Oriente Petrolero taman anatxaniti. Ukhamäsinx aka tamax redes sociales tuqit jikisiñkam ukhamaraki pay suma sawiyiwa. Blooming tamax Denis Pinto juparuw redes sociales tuqit uñt'ayi. Aka anatirix nayraw jan anatiriwa. André Onana jupax Camerún tamamp janiw anatxaniti. Ukham redes sociales tuqit yatiyi. Niyas Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwit anatir irpiripamp jan sum apaskasaw mistuwayxänxa. FIFA tamax Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwin juk'amp suma gol uchacht'ayi. Niyas Richarlison jupan golapawa. Kunapachati Serbia tamar gol uchantkän uka golawa. La República yatiyir tamatakix Brasil tamax José Mourinho jup anatir irpirjam puriñpatakiw irnaqask siwa. Kunatix jichhürunakax Brasil tamax jan anatir irpiriniwa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.